Imsefliden, timseflidin d leḥbab i ɣ-d-ittwalin, azul fell-awen, merḥba yes-wen ɣer tedwilt-nwen Gar-awen yid-neɣ. S lferḥ d ameqqran i d-nemlal i tikkelt nniḍen, i wakken ad nesqerdec jmiɛ yiwen usaka yesɛan azal d ameqqran di teflest tamasiḥit. Ilmend n wayagi, neɛreḍ-d di tedwilt n wass-agi gma-tneɣ Farid, ara iɛerḍen i wakken ad d-yerr i yisteqsiyen-nneɣ. Gma Farid, ad k-iniɣ tanemmirt imi i d-tqebleḍ, terriḍ-d i leɛraḍa-nneɣ. Tanemmirt a gma Yuba, s lferḥ d ameqqran, k-ibarek Rebbi. Tanemmirt-ik i keččini a gma Farid. Mebla leɛḍil ad nɛeddi a gma Farid, ad d-nwali ayen i d-tferqeḍ déjà deg yiwen seg inejmuyaɛ ɣef wayen yeɛnan asaka ara d-nefreq ass-agi, ad t-id-nwali. Ameɣlal Sidi Ṛebbi d Ṛebbi ittasmen. D acu mu qqaren ittasmen? Tismin, tismin zeddigen. Alors, Ṛebbi-nneɣ ittasem. Tismin zeddigen, bien sûr, mačči am akken i nettasem nekni, hein. Ittasem, ad d-tiniḍ yiwen ittasem, ça veut dire même yettɣaḍ-it lḥal. Gma Farid, ameslay-agi-ni n tismin d yiwen umeslay yesɛan lmeɛna lqayen nezzeh. Nekni akka di lfehma n umdan, neɣ nekni s yimdanen, zemreɣ ad d-iniɣ imdanen akk sɛan tismin-agi. Yezmer ad asmeɣ ɣef yiwen xaṭer yezmer ahat yeḥrec kter-iw, yezmer yefhem kter-iw, yezmer ahat yekseb lḥaǧa, yezmer d takeṛṛust neɣ d axxam nekk ur t-ksibeɣ ara, yezmer yecbeḥ kter-iw. Lameɛna mi ara d-nini dakken Sidi Ṛebbi yettasem, mi ara s-nessaki, yessewham cwiya. Yessewham umeslay-agi. Tzemreḍ ad ɣ-d-tesfehmeḍ amek Sidi Ṛebbi d ṣṣeḥ. D Ṛebbi yettasmen? D tidet a gma Yuba, oui. Awal-agi tikwal yezmer ad k-yessewḥec amek akka Ṛebbi yettasem. Mais ad neḥmed Sidi Ṛebbi imi d netta i t-id-yennan, mačči d nekni. Lukan nwali di tektabt n Usmekti deg ixef wis 6, taṣeddart tis 15, yettwakteb yenna-yak, axaṭer Ameɣlal Ṛebbi-inek, win yellan gar-awen, gar-asen akked wegdud, d Ṛebbi yettasmen. Atan, yettwakteb, d Ṛebbi yettasmen. Ayɣer? Ayɣer d Ṛebbi yettasmen? Mačči yettasmen am akken i d-tenniḍ keččini, yelha usteqsi-nni, ayɣer ttasmeɣ? Xaṭer usmeɣ ɣef walbeɛḍ, xaṭer yesɛa xir-iw. Mačči d acu-nni. Dagi, neɣra taṣeddart tis 15, mais lukan ad nuɣal ar tṣeddart tis 14, yenna-yasen dagi i wegdud-is, i wat Isṛayil, yenna-yas ur tettruḥum ara maḍi, vous n'irez point. Ur tettruḥum ara maḍi ar iṛebbiten nniḍen. Ur tettruḥum ara ar iṛebbiten i wen-d-yezzin. Dagi ad nefhem belli Ṛebbi ad d-yeqqar, ur iqebbel ara ad icrek tudert-nneɣ, tudert-iw nekkini, ad tt-cerkeɣ akked Ṛebbi. Ad s-fkeɣ un pourcentage, ad s-fkeɣ ciṭ, ciṭ nniḍen ad t-fkeɣ i wayen nniḍen. I yiman-iw, i ddunit, i zzhu, i waya. Ṛebbi ur ifeqqu ara, ur iqebbel ara. Yenna-d di tebrat n Yeɛqub, deg ixef wis 4, taṣeddart tis 4, normalement. Muqel amek i d-yekteb, yenna-ak, adultères que vous êtes, ne savez-vous pas que l'amour du monde est inimitié contre Dieu ? Celui donc qui veut être ami du monde se rend ennemi de Dieu. Ad d-yeqqar, adultère, yeḥseb ihedder-d i wid yumnen s yes, ad sen-yeqqar a wid izennun. Zzna ur d-ihedder ara ɣef zzna-agi gar wergaz d tmeṭṭut, ad d-ihedder mi ara, d'ailleurs Ṛebbi, amek ad d-iniɣ, icebba agdud-is ar tmeṭṭut-nni yeznan, ma yella iwexxer wegdud ɣef Ṛebbi. Ini-as am tmeṭṭut-nni yeznan, yexdɛen argaz-is. Akken agdud-is ma iwexxer ɣef Ṛebbi. C'est pour ça yeqqar dagi, am wid yeznan neɣ a wid yeznan, ur teẓrim ara ɛni ma yella temḥababem, tḥemmlem ddunit, ɛni ayagi d taɛdawit mgal Ṛebbi? Ur teẓriḍ ara belli ayagi ad k-yerr, tebɣiḍ neɣ tugiḍ? Ma yella mḥababeɣ, ḥemmleɣ ddunit, rriɣ ddunit deg umkan n Ṛebbi. Yebɣa Ṛebbi ulawen-nneɣ ad ilin 100% i netta weḥd-s. Atan tismin f ayagi i d-ihedder Ṛebbi. Amin. Ṣaḥḥa a gma Farid. Ad nɛeddi ɣer usteqsi nniḍen. Lameɛna, imi win akken i wen-d-isawlen d imqeddes, kunwi daɣen ilit d imqeddsen di mkul neɣ di tikli-nwen irkelli. Mi ara ɣ-inhu wawal n Sidi Ṛebbi, a gma Farid, i wakken ad nili d imqeddsen, am akken yella Yasuɛ Lmasiḥ d imqeddes. Ladɣa annect-agi d ayen i izemren ad d-yili, nezmer nekni s yimdanen ad nili d imqeddsen, u ad ncabi Yasuɛ Lmasiḥ. Ma tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ amek i nezmer ad nessiweḍ ɣer wannect-agi? Ṛebbi yefka-aneɣ-d, Ṛebbi yefka-aneɣ-d ttawil. Yenna-d Yasuɛ Lmasiḥ di Linǧil, yenna-k ulac d acu tzemrem ad txedmem mebla yis-i. Lmeɛna-ines ur nezmir ara ad nidir amek i yebɣa Sidi Ṛebbi mebla Yasuɛ Lmasiḥ. Amek? Est-ce que d liman ara yamneɣ s yes? Xaṭi, i d-ihedder i wid yumnen. Ma amek yis-k? Amek i yes? Sauf que nekkni neḥwaǧ di mkul taswiɛt. Zemreɣ ad iniɣ gar tacciwin, aɣbel-nneɣ nekkni s imasiḥiyen, s umata, aɣbel-nneɣ, ṭṭɛfa-nni yettɛici umasiḥi s umata, d lexṣaṣ n wassaɣ neɣ n lɛalaqa neɣ n la relation i yezgan akked Ṛebbi, ama di tẓallit, ama di leqraya n wawal n Sidi Ṛebbi, di lɛalaqa akked watmaten, d ttawil akk i d-yefka Ṛebbi. Ṛebbi yefka-yaɣ-d ttawil. Yefka-yaɣ-d Ṛṛuḥ Lqudus. D win i ɣ-yessejhaden. Akken, d win i ɣ-yessejhaden. Nekkni nestehzay. Ṛṛuḥ Lqudus, awal Sidi Ṛebbi yenna-k ur sseḥzanet ara Ṛṛuḥ Lqudus. Ma yella nekkini sseḥzaneɣ-t, ɣelqeɣ yiwet n tewwurt. Ma yella nekkini ɣelqeɣ la Bible-inu, ɣelqeɣ tawwurt tayeḍ. Ma yella nekkini ur ttruḥuɣ ara ar Sidi Ṛebbi, donc ɣelqeɣ tawwurt nniḍen. Ma yella ur ttruḥuɣ ara ar unejmuɛ akked watmaten, ɣelqeɣ tawwurt nniḍen. Ansa i d-yekki nekkini tezmert s wayes ara yidireɣ ɛla ḥsab n leqdasa? Akka i d-nniɣ seg llina, d ayen i d-yenna Buṭrus, ma bɣiḍ ad nɣer tiseddarin-agi, di tebrat tamezwarut, ixef amezwaru, taseddart tis 14, d akessar i d-yeqqar, am arrac-nni yettaɣen awal, ur ttilit ara, neɣ ur ttɛicit ara, ɛla ḥsab n lemcihwat-nni tesɛam zik, mi akken tellam di lɣeflan, meqbel ad tamnem, nleḥḥu s lemcihwat. Ma ass-agi, nekkni, awufan a Ṛebbi, normalement, ilaq ad nili d wid yeṛwan sɣur Sidi Ṛebbi. Yeqqar-d di lemtul, ur cfiɣ ara ɣef tseddart, yenna-yi di lemtul, amdan, neɣ tarwiḥt-nni yeṛwan ar Sidi Ṛebbi, ad yeɛfes ɣef tamment n ddunit. Akka i d-yenna. D acu d lmeɛna-ines? Ma yella nekkini ttruḥuɣ ɣer Sidi Ṛebbi akka d-nenna, ad d-ttagmeɣ ɣer ɣur-s, ṛwiɣ-d ɣer ɣur-s, ad ɛefseɣ ɣef tamment n ddunit. D acu d tamment n ddunit? D ddnub, d lemcihwat. D ayen i d-tettmuddu ddunit, d ayen i d-tettprupuzi ddunit. Donc, zini, ay yishil ad d-iniɣ xaṭi, ayɣer? Axaṭer ṛwiɣ. Ma ɣef teččiḍ terwiḍ, ayen i sen-ihwan ad k-t-id-sersen, ad d-tiniḍ ṛwiɣ. Mais ma yella telluẓeḍ, telluẓeḍ mliḥ, ayen d-yersen ad teččeḍ. Xas ad k-iḍur, tikwal ma nellaẓ akken yeffeɣ, yessufeɣ-aneɣ leɛqel laẓ, nezmer ad nečč leḥwayeǧ, neẓra ad ɣ-helkent, ma ad tent-nečč. Ad tent-nečč. Donc, Ṛebbi yefka-yaɣ-d ttawil, nruḥ ar ɣur-s, ad d-nagem ar ɣur-s, ad neṛwu. D ayen i s-d-yenna i Josué, yenna-yas, meyyez ɣef wawal-iw amzal am yiḍ. S yis ara tiliḍ d imekdi. Tedder. Donc, ad d-nagem syin-a, yettkemmil Buṭrus di tseddart tis 15, yenna-yak, imi win akken i wen-d-issawlen d imqeddes, ilit kunwi daɣen d imqeddsen anda? Di tikli-nwen irkelli. Di tikli-nwen irkelli. Donc, deg imeslayen-iw, deg ixemmimen-iw, di lfeɛl-inu, deg wayen akk i xeddmeɣ, ma yella dummeɣ deg-s, netta ad idum deg-i, s wayakka ad d-awiɣ lfakya, lfakya-nni ad tt-idireɣ, d tin i d tudert n leqdasa, ɛla ḥsab wamek i tt-yebɣa, bien sûr, Sidi Ṛebbi. Amin. Amin. Ad nɛeddi ɣer usteqsi nniḍen, a gma Farid. Ass deg ara teɣliḍ, yezmer ad k-id-yerfed. Ṛebbi yeǧǧa tawwurt n ttuba, ur d-yenni ara ur nɣelli ara. Yenna-yak ketbeɣ-awen-d ayagi ur ken-ur-tdennbem ara maḍi. Lameɛna ma yella win yeɣlin, ad d-immekti belli ar tama n Sidi Ṛebbi nesɛa yiwen n bugaṭu isem-is Yasuɛ Lmasiḥ. Nezmer ad ntub, ad nessuter leɛnaya-s, ad ɣ-yeqbel mi ara nuɣal ar ɣur-s. A gma Farid, neqqar deg wawal n Sidi Ṛebbi, neɣ nettaf deg wawal n Sidi Ṛebbi, d akken Sidi Ṛebbi yeɛfa-yaɣ ddnubat-nneɣ, asmi akken i yemmut Yasuɛ Lmasiḥ ɣef umidag. Ass-agi, acuɣer i d-yewwi lḥal ihi ad d-nqarri ddnub-nneɣ? Mi numen s Yasuɛ Lmasiḥ, yekkes-aɣ-d si tkelwa n ddnub, yekkes-aɣ ṭṭbiɛa-nni n ddnub. Nnul-d d imednuben. Akka? Mais skud mazal-aneɣ di lqaɛa, mazal ad nɣelli. Mazal ad nɣelli. Yuḥenna s iman-is d tebrat. Lmeɛna-is, di yal tikkelt ilaq ad nettdumandi ssmaḥ i Sidi Ṛebbi, ma yella tɣelṭeḍ, am gar-aneɣ nekkni ass-agi, ad qqimeɣ kan kina, semmeḥ-iyi a Yuba. Ulac acu yexdem. Xaṭer, a gma Farid, llan kra akkagi, wid yesselmaden qqaren-ak dakken tumneḍ yiwet tikkelt, c'est bon, leslak-inek yettwaḍmen, xas tdenbeḍ, xas txedmeḍ ayen k-iɛeǧben, leslak-inek tḍemneḍ-t une fois pour toutes, ṣafi, ur teḥwaǧeḍ ara ad tetubeḍ. Yella uselmed-agi di berra? Yella, d ayen yesseḥzanen, malheureusement, d ayen yellan, mais ilaq nekkni kan ad nefhem. Nefhem. Nettwasellek di Yasuɛ Lmasiḥ, leslak-nneɣ atan i lebda. Ulac acu i yezmer ad aɣ-t-ikkes. Ur ɣ-t-ittekkes. Même Ṛebbi s yiman-is, i yellan d Ṛebbi, ur yezmir ara ad ɣ-t-ikkes. Dans le sens, mačči ur yezmir ara, mais ur yebɣi ara, ur ixeddem ara ayagi. Axaṭer iḥemmel-aneɣ. Cciṭan ur yezmir ara ad ɣ-t-ikkes. Ddunit ur yezmir ara ad ɣ-tekkes-it. Mais nekkni, nezmer ad t-nḍegger. Mais mačči mi teccḍeḍ, teɣliḍ, ad ccḍeɣ zdat-k. Ḥuzaɣ-k-id, xesreɣ ɣer lǧiha-inek. Ad k-iniɣ semmeḥ-iyi, tsemḥeḍ. Mais mxalaf ma yella ccḍeɣ ɣer lǧiha-inek akked ma yella xeddmeɣ lḥaǧa-nni kul ass. Yella lxilaf meqqer. Donc ass-agi nekkini ma yella ccḍeɣ, ad ttawacḍeɣ, ɣliɣ di ddnub, skud mazal-aɣ di ddunit, mazal ad neɣli. Ɣef wayagi, Ṛebbi yeẓra, Ṛebbi yeẓra d acu-yaɣ, yeẓra anda nella, yeẓra belli aql-aɣ di ddunit. Donc, skud mazal-aneɣ di ddunit, mazal ad neɣli. Yella uɛdaw, tella tnefsit-nneɣ. Ṛebbi yeǧǧa-yaɣ tawwurt n tuɣalin, isem-is ttuba. Di yal tikkelt deg ara neɣli, ad d-nemmekti belli Sidi Ṛebbi d uṛḥim, d bab n ṛṛeḥma, ad nesteɛṛef, ad d-nqerri s ddnub-nneɣ akken i d-yenna Yuḥenna, ad nuɣal ar ɣur-s, netta aɣ-yeqbel, xaṭer d imekdi i yella. Yeqqim-d, semmeḥ-iyi kan ɣef tagi, leslak-nneɣ, ur ilaq ara ad tt-nettawi, ad nettɛici di la terreur, di tugdin-nni ur nesɛi ara sser. D leqder n Ṛebbi, nɛam, di tugdi i d-yesrusu uɛdaw, neɣ i d-yesrusu uselmed-agi, ahat yeffɣen i wawal n Ṛebbi, ad nettɛici di tugdin, amar ad sruḥeɣ leslak-iw, xaṭi. Yelha nekcem deg usteɛfu. Leslak-nneɣ mačči deg uviraj kan akka ɣ-yeɣli, xaṭi. Nettwasellek. Nuɣal d arraw-is. Qqleɣ deg irebbi-ines. Ma yella ur d-ffiɣeɣ ara nekkini s lebɣi-inu, s ḍḍamir-inu, ad s-iniɣ nekkini xḍiɣ dayen, c'est bon, donc ad kecmeɣ di ddnub, wala d lḥaǧa nniḍen. Am mmi-t-nni, s lɛejlan kan, am mmi-t-nni i yeffɣen seg uxxam. Akka, di Linǧil Luqa deg ixef wis 11, normalement. Non, deg ixef wis 15, Luc 15. Yenna-yas umemmi-t-nni, yenna-yas, efk-iyi-d amur, bɣiɣ ad ruḥeɣ. Ayɣer? Yeffeɣ i baba-s, yeffeɣ seg uxxam. Yasuɛ Lmasiḥ yefka-d lemtel-agi n ubabat dinna, akka. Yeffeɣ, iruḥ. Iruḥ. Mais baba-s ur t-iḍfir ara. Ruḥ. Mi d-yuɣal, acu s-yenna baba-s? Yenna-yas, mmi-nni yemmut. Yemmut. Lukan yeqqim di la position-nni, di liḥala-nni deg yella, yemmut. Mais mi yektub yuɣal-d, yenna-yas, mmi, yexdem-as tameɣra, yefreḥ s-yes. Aṭas i nezmer ad d-nagem dagi. Ma yella nruḥ s lebɣi-nneɣ neqqim din, Ṛebbi ur ɣ-d-iṭṭafar ara. Ma yella nekcem deg iman-nneɣ akken i yexdem uqcic-nni, ixemmem gar-as d iman-is, itub, yuɣal-d ar baba-s, baba-s ad t-yeqbel. Amin. Voilà. Ibarek Ṛebbi. Amin. Ad nɛeddi ar usteqsi nniḍen. Tabrat i wat Kulus 3:17 ad d-iqqar, ayen akk ara txedmem deg umeslay, di lfeɛl, xedmet kullec s yisem n Ssid-nneɣ Yasuɛ Lmasiḥ. Est-ce que ayen akk i nxeddem di tudert-nneɣ, nezmer ad d-nini wagi nxeddem-aɣ-t s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ? Ur tezmireḍ ad tregmeḍ, ad tneɛleḍ, ad teskiddbeḍ, ur tezmireḍ ad tukreḍ, ur tezmireḍ ad tmeslayeḍ, ur tezmireḍ ad txedmeḍ lumuṛ aṭas, ad d-naweḍ ɣer kra les exemples. Ur nezmir ara ad ten-nexdem, ad d-nini wagi nxeddem-iten s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad k-iqqar ayen akk ara txedmem, kullec. Lmeɛna-ines ad zewǧeɣ s yisem n Lmasiḥ. Ad ruḥeɣ ad xedmeɣ lcommerce s yisem n Lmasiḥ. Ad ruḥeɣ ad voyagiɣ s yisem n Lmasiḥ. Kullec ilaq ad yettwaxdam deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ɛla ḥsab n Ssid-nneɣ Yasuɛ Lmasiḥ. Tɛedda lɛid, ɣef lemtel, lɛid, Ɛid al-Aḍḥa. Ur tezmireḍ ara ad truḥeḍ ad teččeḍ aksum s yisem n Lmasiḥ. Ih. Ur tezmireḍ ara kečč ad tparticipiḍ, ad tettekkiḍ di ccɣel-agi, c'est pas possible. Yenna-yak di tebrat n Wat Ifasus, yenna-yak Bulus mi ɣ-d-ihder ɣef leslaḥ i ɣ-d-yefka Sidi Ṛebbi, yefka-aneɣ-d leslaḥ s wayes ara nennaɣ di ṛṛuḥ. Muqbel ad d-imeslay ɣef leslaḥ, mačči leslaḥ akerṭuc, mačči d annect-nni. Muqbel ad ten-id-yessefhem, yezwar deg yiwen wawal, deg ixef wis 6 taṣeddart tis 10, win yebɣan ad t-iɣer kan deg uxxam, yenna-yak, siǧehdet iman-nwen di Lmasiḥ, s tezmert-ines meqqren, i wakken ad tizmirem ad teṭṭfem myal tiḥila n Cciṭan. Asteqsi-inu, a gma Farid, d asteqsi i yettaken aṭas imasiḥiyen ass-a ɣef wayen yeɛnan iseflawen. Ma tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ, a gma Farid, est-ce que dɣa ma d-nemmeslay ɣef iseflawen-agi, est-ce que d aksum-nni kan i d-yeqsed s iseflawen-agi, neɣ ayen akk yettwaxedmen ɣef ddemma n tmeɣra-nni neɣ n lɛid-nni, ur ilaq ara amasiḥi ad yettikki deg-s, ur ilaq ara ad t-yečč? Ilaq kan ad nemsefham, xaṭer tikwal zemren ad xelḍen lumuṛ. Akka, ur ttruḥuɣ ara nekkini ad ttɣiziɣ d acu-t wa, ansi-t wa, amek wa. Mi iban, Bulus yenna-d di tebrat i wat Kurant, tebrat i wat Kurant tamezwarut, ixef wis 10, taṣeddart tis 27. Muqel acu i d-yenna. Yenna-yak ma yella win ur nelli ara d lmumen, d amasiḥi, un non-croyant, yeɛreḍ-iken i wakken ad truḥem ar ɣur-s bac ad teččem, akka. Yenna-yak ma yella tebɣam ad truḥem, bien sûr ad truḥem, ččet akk ayen awen-d-mudden. Ččet-tt. Mebla akk la tḥewsem ad tfehmem. Di tseddart tis 28, yenna-ak, lameɛna, ma yella wagi yenna-yawen-d atan ayagi yettunefk d asfel d lweɛda, yenna-yak a wlidi, ur tettet ara. Acu ad d-nefhem dagi? Ma yella akken ruḥeɣ ɣer tmeɣra, ruḥeɣ ɣer wabɛaḍ imuḍqan, yeɛreḍ-iyi-d walbeɛḍ ad kecmeɣ s axxam, isers-d lmakla. Mačči d ad ḥetceɣ, s-iniɣ d acu-t, ansi i d-tewwiḍ, amek tezliḍ, ad ḥemdeɣ Sidi Ṛebbi, ad ččeɣ lmakla. Mi ma yella nekkini ẓriɣ, yenna-yak awen Sidi Ṛebbi, yenna-yak Ṛebbi ixeddem leɛnaya di lweqt n lɣeflan. Dieu fait grâce dans le temps de l'ignorance. Mais ma yella neẓra, donc tettuɣal-d lmes'uliya, la responsabilité fell-aneɣ. Di burdeg i d-iqqar Bulus, iqqar, ma yella nnan-awen-d wagi yettunefk d asfel, meɛna-s, ma yella ẓriɣ, xaṭer yella wanda ad iliɣ ẓriɣ mačči am nnan-iyi-d. Nekkini d ayen i d-nniɣ dagi, d ayen i d-nesla, zik, ciṭ ɛemdeɣ, ciṭ xelḍent akk, ciṭ ɛemdeɣ, ciṭ parce que nella di teswiɛt anda ttɛiciɣ ɣer jeddi, jeddi yewɛer, imir-nni werɛad yumin, izellu, ad s-d-tiniḍ ur nsett ara, ad tnaɣeḍ yid-s. Donc, s tugdi-nni, ad ttedduɣ akked-s, ad t-nezlu, ad t-ncuf, ad t-nexdem, puisque ncuf-it, nexdem-it, ad t-nečč kan. Ad ẓalleɣ ɣef uksum-nni, ad t-ččeɣ. Mais yewweḍ-d lweqt anda neṭṭef leqsed, am nekk, am yemma, am jida, deg uxxam, d imasiḥiyen irkelli, nenna-yas a wlidi ur nettuɣal ara nečč. Xaṭer ayagi ur t-yebɣi ara Rebbi, yenna-d xaṭi, ma yili d asfel xaṭi, puisque netta izellu tezliḍ d asfel. Voilà. Donc, d nekkni ay yeṭṭfen leqsed, ad d-nini xaṭi ma ifat neẓra. Mbeɛd iqqim-d est-ce que d aksum, neɣ d lubyan, neɣ d rruz, d lgaṭu, ayen akk yettunefken d asfel, ur ilaq ara nekkni ad nettekki neɣ ad necrek deg-s. Yeqqar-d wawal n Sidi Rebbi, yenna-k, ur tezmirem ara di tseddart, normalement toujours dagi, di tseddart tis 20, yenna-k ur nezmir ara ad nettekki deg usfel icwaṭen, u ad nettekki deg usfel n Rebbi, yellan d Yasuɛ Lmasiḥ, ur nezmir ara ad necrek ar snat ṭṭwabel-agi. Ur nezmir ara. D lmuḥal. Donc, ass-agi nekkini, ilaq-iyi ad d-iniɣ xaṭi. Yeqqim-d akka d-tenniḍ lumuṛ nniḍnin, zemreɣ ad d-iddem yiwen amursu n lxebz, ad t-isemmi d lweɛda, ad t-isemmi d lweɛda. Donc, yuɣal d lweɛda. Yelha ad s-nefk ciṭuḥ n lweqt i tenqiḍt-agi, akken atmaten-nneɣ ad ɣ-d-fehmen. Ad yi-d-fkeɣ lemtel. Nekkni di tmezdayt, di l'église, nxeddem di lweqt n, ma ad naweḍ ɣer tfaska, nesrusuy-d aɣrum akked ccrab. Lǧessa n Lmasiḥ, akked ccrab-nni d idammen n Yasuɛ Lmasiḥ. Muqel mliḥ. Wagi d aɣrum, mačči d lǧessa n Lmasiḥ. Wagi d ccrab, nettaɣ-it-id anda i d-ttaɣen akk medden ccrab, mačči d idammen n Lmasiḥ ma twaliḍ akka. Mi nekkni nsemma-t, nɛeggen-it, nsers-it, nenna-d atah wagi d lǧessa n Yasuɛ Lmasiḥ. C'est pour ça yettunefk ara ad yečč seg-s win ur numin ara. Tagi d, c'est une image i wakken ad nefhem di berra ad d-iddem yiwen d aɣrum, d lgaṭu, d ayen i s-yehwan, d aksum, d timellalin, d ayen i s-yehwan. Isemma-t ad t-issufeɣ d lweɛda. Di tudrin-nneɣ, d ayen i nettwali, ad qqimen akka tikwal lǧiran, ad d-issufeɣ aḍebsi n seksu s zzbib, ad k-yini d lweɛda. Baba, ad teččeḍ, ad tettubarkeḍ, ɛla ḥsab-nsen. Ad teččeḍ nekkini, ur tetteɣ ara. Xaṭer issufeɣ-it-id d lweɛda, isemma-t. Donc nekkni, wid i ɣ-d-yettḥessisen, yelha nefhem lumuṛ-agi, wa neḥrez iman-nneɣ. Bulus a ɣ-d-yeqqar ur nesɛi ara lḥeqq, ur ɣ-yettunefk ara ad necrek ar ṭṭabla n Ssid-nneɣ, wa ad necrek ar ṭṭabla n ccwaṭen. Ilaq ad nḥader ɣef yiman-nneɣ. Ɣef wayagi i d-iqqar ur ttmuddut ara tawwurt, neɣ ur ttaǧǧat ara tawwurt teldi i cciṭan. Ad yexdem deg-neɣ lebɣi-ines. Lameɛna, a gma Farid, aṭas n watmaten neɣ tisetmatin, surtout tisetmatin, ttɛicint daxel n twaculin iweɛren, qessiḥen, anda ahat ttfursint-ten neɣ ttḥettiment-ten i wakken ad ččen. I watmaten-agi, d acu i nezmer ad sen-nini ass-agi? D acu n lkunsay i tzemreḍ ad sen-tefkeḍ neɣ lmeḥwar i tzemreḍ ad sen-tefkeḍ? Mačči d taswiɛt i isehlen, d taswiɛt iweɛren. Nekkini ur ɛaceɣ ara di teswiɛt am tagi. Nḥemd Ṛebbi alammi, bac i k-d-iniɣ, ɛaceɣ aqehhar deg uxxam, ur ɛaceɣ ara deg lḥaǧa meqqren. Juste tagi n lɛid, nenna-yas i jeddi, nekkni nettuɣal ad nečč, d'ailleurs yezɛef, yenna-k, d acu i yexdem mi yezɛef? Yenna-k, wellah ma yuɣal ad d-ikcem uxerfi-agi s axxam. Finalement, yerra-aneɣ-d taluft. Ikkes-aneɣ aɣbel. Ikkes-aneɣ aɣbel. Mais yella wanda imawlan, ccɣel, cedden mliḥ, ṭṭfen mliḥ di ddin, ṣuṣan même ma qehren at uxxam. Mais la Bible, awal Sidi Ṛebbi yenna-yaneɣ-d, nekk ad ttwaqehrem ɣef ddemma n liman-nwen. Di Linǧil Matta deg ixef wis 10, taṣeddart tis 22, yenna-yak, ad ken-kerhen ɣef ddemma n yisem-iw. Ɣef ddemma n yisem-iw. Mi yenna-yak, lameɛna win ara yeṭṭfen alma d taggara ad yettwasellek. Ur d-ihedder ara ɣef leslak n terwiḥt-nneɣ, parce que nettwasellek dayen, nettwasellek ɣer Lmasiḥ. Ad nettwasellek di taluft-nni. Ass-agi ma yella nekkini résistiɣ, nniɣ-d ala, xuya deg uxxam, ay iregmen, ay iwten, ay issufɣen. S leqder d ameqqran ad ttmeslayeɣ, atmaten d tiyessetmatin wid yettɛicin di teswiɛt am tagi ur teshil ara. Mais Ṛebbi yella yid-sen. Ma yella ṭṭfen di Ṛebbi, ssirmen deg-s, ad d-inin ala i wayen ur nlaq ara, est-ce que Ṛebbi yezmer ad ten-issukkes? Yezmer ad ten-issukkes. Yenna-d ma yella tellam ɛla ḥsab-inu, nekk ad d-knuɣ ulawen n yeɛdawen-nwen. Malheureusement, ur nezmir ara ad s-nessenqes i wayen, yenna-k ad tettwaqehrem ɣef ddemma n yisem-iw, ɣef ddemma n liman-nwen. Donc, ma yella yewweḍ-d lweqt-nni anda ad d-tɛeddiḍ deg uqehher, ur tezmireḍ ara ad tbiddeḍ. Ur tezmireḍ ara ad s-twexxreḍ. Ma yella d amecwar, ilaq ad d-tɛeddiḍ deg-s. Certainement, mebla ccek ad ak-yili d lbaraka ar taggara. Asteqsi nniḍen a gma Farid icudd ɣer wagi iɛeddan akka. Lfaḍur-nni neɣ lmakla-nni xeddmen akken, mi ara, par exemple, mi ara yemmet yiwen, xeddmen, llan wid yessewwayen, neɣ mi ara xedmen aẓekka-nni-ines, ttasen-d ixeddamen, wid ibennun aẓekka-nni, tetten, xeddmen lfaḍur. Ladɣa wagi ad t-nsemmi d lweɛda, neɣ ad t-nsemmi d asfel, neɣ nekkni s imasiḥiyen yewwi-d fell-aneɣ ad nečč lmakla-nni, neɣ ur d-yewwi ara? Nekkini ɣef lemtel ur tt-tetteɣ ara. Voilà, ad neddem lemtel n 40 yum-agi, xaṭer ẓriɣ belli, du moins di twacult-iw neɣ di taddart-iw, 40 yum-nni ceččayen d lweɛda ɣef win yemmuten. Donc, semman-tt d asfel neɣ d lweɛda, d ṣṣadaqa ɣef win akken i yemmuten. Wagi yeɛna ddin nniḍen, mačči d ad ten-nḥaseb. Kul yiwen akken qqaren, ad t-iɛin Ṛebbi di ccɣel-is, akken qqaren akken. Mais ass-agi nekkini ilaq ad lḥuɣ, amek i d-yenna Buṭrus, neɣra-tt-id seg lina, di tikli-nwen, lḥut, ilit d arrac-nni yettaɣen awal, lḥut di leqdasa, am akken i yella Baba-twen d imqeddes. Akka i d-yenna. Amin. Donc ass-agi nekkini, ma hedreɣ-d ɣef iman-iw, ur tetteɣ ara. Ad ruḥen di 40 yum-nni, d la famille-inu, ilaq ad ḥeḍreɣ, ad ruḥeɣ. Ad xedmeɣ lwaǧeb-iw. Mi d-yewweḍ lawan-nni, i d-inin ɛedda teččeḍ, ẓran akk belli nekk d amasiḥi. Mi qqaren-iyi-d ɛedda teččeḍ, qqareɣ-asen ur tetteɣ ara. Ad ruḥeɣ s axxam ad ččeɣ, ad d-kecmeɣ, mi d-kfiɣ lmakla-iw, ad ruḥeɣ dinna ad qqimeɣ, aql-i dinna. Bac ad ruḥeɣ ad d-iniḍ ad ɛezleɣ iman-iw neɣ acu xaṭi, ad iliɣ. Yasuɛ Lmasiḥ yenna-k, yeẓẓul di Linǧil n Yuḥenna deg ixef wis 17, yenna-yas: "A Baba, ur k-n-qqareɣ ara ad ten-tekkseḍ si ddunit, mais ad tḥarbeḍ fell-asen di ddunit." Yella lxilaf. Donc, ass-agi nekkni Ṛebbi yettḥarab fell-aneɣ, nekkni ad nexdem ayen yellan fell-aneɣ. Ilaq ad nẓer belli aql-aɣ di ddunit, meɛna mačči n ddunit. Lmeɛna-ines aql-aɣ di ddunit, ur nettɛici ara ɛla ḥsab n ddunit. Ur tetteɣ ara kan imensi n winnat, neɣ 40 yum, neɣ n uẓekka, ur tetteɣ ara. Umbeɛd ma yella yeḍḥa-d lǧanaza ɣef lemtel, mtel, di twacult d imasiḥiyen akk. D imasiḥiyen akk. Umbeɛd nexdem 40 yum-nni, nexdem azekka lǧanaza, umbeɛd sebben-d lqut i wakken ad nečč kan. Ad ruḥeɣ ad ččeɣ. C'est pas parce que n lǧanaza ur tetteɣ ara. Axaṭer dinna, mačči daɣen axaṭer d imasiḥiyen, axaṭer ur t-semman ara. Axaṭer ur t-fkin ara d asfel neɣ ṣṣadaqa. D lmakla. Ad nečč. Ẓer ma yella mefhum. Tanemmirt a gma Farid. Ulac uɣilif. Mi d-terriḍ i usteqsi-agi, ad nɛeddi daɣen ar usteqsi nniḍen. Ur ilaq ara ad s-neǧǧ i uɛdaw ccɣel a ɣ-ikellex. Xaṭi, ur ttkellix ara ɣef yiman-ik. Ayen akkenni ad d-isers uɛdaw akkenni ɣur-k, ahat balak, on sait jamais. Non! Qabel-it s tidet, Ṛebbi ad yili yid-k. Ad d-yas yiwen ad ixdem la cérémonie dagi, ad yezweǧ, lbaraka, l'engagement, kullec. Mais avant neɣ après ad yexdem lfatiḥa. Iruḥ-d yiwen ar ɣur-i, yenna-ak, est-ce que zemreɣ ad cerkeɣ le commerce akked yiwen mačči d amasiḥi, mais il est bien, il est très gentil. Yefhem, yetɛeqqel, yesɛa idrimen, yessen le métier, tout ce que tu veux. Est-ce que zemreɣ ad cerkeɣ akked-s le commerce? Voilà. Awal Sidi Ṛebbi yenna-t-id ad naweḍ ar ɣur-s, ur nettarra ara iman-nneɣ seddaw uzaglu aberrani. Ur s-yettunefk ara. Peut-être amdan-nni d aɛeqli d ṣṣeḥ. Peut-être amdan-nni iḥrec, yesɛa idrimen, tranquille, iqbel-ik d amasiḥi, kullec. Mais Ṛebbi-ines akked Ṛebbi-inek mxalafen. A gma Farid, temmeslayeḍ-d ɣef sin akka mi ara kkren ad zewǧen d imasiḥiyen. Tenniḍ-d akken ad ruḥen ar legliz ad xedmen la cérémonie, leḥsab deg wawal n Sidi Ṛebbi. Ama uɣalen s axxam, xas ahat nutni ur qebblen ara ad xedmen lfatiḥa-nni, lameɛna ttceggiɛen imawlan-nsen. Ass-agi, aṭas n watmaten i d-yettmagaren les situations yecban tigi. D acu akkagi n lewṣayat neɣ amek i tzemreḍ ad sen-tefkeḍ afud i watmaten, akken ula ur ttikin ara di lecɣal yecban wigi? Yenna-d wawal Sidi Ṛebbi, yenna-ak, qadret Ṛebbi, résistit i uɛdaw, ccɣel, amek ara d-iniɣ s teqbaylit, résistit i uɛdaw. Acu ara yexdem? Yenna-ak netta ad yerwel si zdat-wen, ad iruḥ. Lmeɛna-s, nekkini ma yella d-iniɣ ad qadreɣ Ṛebbi, ad ḍuɛeɣ Ṛebbi, donc ad xedmeɣ lebɣi-ines. Ad résistiɣ i uɛdaw, donc ad d-iniɣ xaṭi i wayen ur d-nekki ara sɣur Ṛebbi. Umbeɛd taswiɛt, ça dépend, ur iban acḥal ara teṭṭef, mais ad tnefsus, ad tbeddel, ur tettɣama ara akken. Ass-agi ma d-ikker gma-tneɣ, weltma-tneɣ ad zewǧen, yelha, wufqen Ṛebbi, ad inin ala i wayen akk yeffɣen i liman-nsen. Xaṭer ass-agi, ma truḥeḍ ar l'église, ad txedmeḍ la cérémonie, la bénédiction, semmi-as la bénédiction, lbaraka, ad k-tbarek l'église. Tumneḍ belli ma nedhen fell-ak s imeslayen, ad d-teṭṭfeḍ lbaraka. Akka neɣ mačči akka? D imeslayen. Ulac acu ara k-xedmen, acu k-kecmen daxel. D imeslayen ad d-inin, ad ẓren fell-ak, ad ṭṭfen lbaraka. D'accord. I si le côté, i si lǧiha nniḍen, kif kif. D imeslayen. D imeslayen ad d-inin. Ad d-tiniḍ ur ruḥeɣ ara, non, mais d imeslayen nnan-t-id fell-ak ɣef zzwaǧ-nni-inek. Ɣef zzwaǧ-nni-inek. Bad Ṛebbi yeḥwaǧ ara aṭas asefhem. Tella kan yiwet n lḥaǧa, taswiɛt am tagi tewɛer, ur teshil ara i wid d tid yellan deg-s neɣ ay leḥqen ar ɣur-s. Ṛebbi d imekdi, yettili yid-neɣ di teswiɛin am tigi dagi, meɛna ma yella neṭṭef, Ṛebbi ad iɛuzz liman-nneɣ ar taggara. Nekkini ad iniɣ, ad fkeɣ afud i watmaten, i tiyessetmatin, ad d-nini ala. Wid walaɣ nekkini nnan-d ala i wayen yeffɣen i liman-nsen, Ṛebbi iɛuzz-iten. Kifak Ṛebbi. Amin. Tefkiḍ-d daɣen lemtel nniḍen ɣef ccaruka, neɣ amasiḥi ad icerrek akked win ur numin ara. Ladɣa nekkni ass-agi imasiḥiyen ur ilaq ara ad cerken d wat ddunit neɣ d wid ur numin ara s Lmasiḥ, ama di zzwaǧ, ama di lcommerce, ama di les projets, ama di lecɣal nniḍen. Awal n Sidi Ṛebbi yenna-yak, Bulus yenna-yak, ur ttarrat ara iman-nwen seddaw uzaglu aberrani. Meḥsub ur nezmir ara ad neffeɣ i wawal n Ṛebbi. Mi ara truḥeḍ ad tcerkeḍ, aql-aɣ nehḍer-d ɣef zzwaǧ, ad tcerkeḍ deg walbeɛḍ lmaḥel, txedmeḍ lcommerce. Akka. Netta ur yumin ara s Lmasiḥ. Win ur nelli ara d amasiḥi. Donc, nebɣa neɣ nugi, yesɛa Ṛebbi-ines. Yella waya, yesɛa Ṛebbi-ines. Keččini i yellan d amasiḥi, tesɛiḍ Ṛebbi-inek. Est-ce que zemren ad dduklen? Zemren ad dduklen. Ad k-d-fkeɣ lemtel. Keččini d amasiḥi, cukkeɣ d lwaǧeb fell-ak, yernu s lferḥ ad tẓalleḍ ɣef lkumirs-nni akken ad t-ibarek Ṛebbi. Yelha wayagi. Yernu d lḥeqq-ik. Ma acrik-nni-inek ur nelli ara d amasiḥi, yettamen s wayen nniḍen. Ad d-yas, ad d-yawi lḥerz, ad d-yawi aman, ad d-yawi lmelḥ, ad k-yini wagi, ad t-nsers dagi, i wakken lkumirs-nneɣ ad ittubarek. Tesɛiḍ lḥeqq ad s-tiniḍ ala? Tesɛiḍ ara lḥeqq ad s-tiniḍ, xaṭer tcerkem. Tcerkem, ur tesɛiḍ ara, tcerkem, tcerkem, mačči d axeddam-ik. Tcerkem. Donc, ur tesɛiḍ ara lḥeqq ad s-tiniḍ xaṭi. Nekkini d acrik. Keččini ẓẓall akken tettẓallaḍ, nekk ad ẓẓalleɣ akken ttẓallaɣ. Wwet-as ad tekker dinna mbeɛd. Ad yexleḍ umexluḍ. Ɣef wayagi, a gma Yuba, awufan Ṛebbi amasiḥi ad yeɛzel iman-is. Meqbel ad truḥeḍ ad txedmeḍ kra, nebder-it-id seg lina ma tecfiḍ, yenna-k ayen akk ara txedmem, xedmet-t s yisem n Lmasiḥ. Ayen akk ara txedmem, xedmet-t i Ṛebbi, i lɛaḍima-ines. Ass-agi kini, amek ara tcerkeḍ akked win ur numin ara? Mačči d netta ay dir. Am tin n zzwaǧ, am tin n zzwaǧ. Nezmer ma iwakken ad nuɣal ar lemtel-agi n zzwaǧ. Ad k-yini yiwen, mi tameṭṭut-agi teččur d leɛqel, d ṣṣeḥ. Tameṭṭut-agi teɣra, d ṣṣeḥ. Tameṭṭut-agi tetturebba, d ṣṣeḥ. Yakk les qualités sɛant-tent, yezmer lḥal taqcict-agi ur nelli ara d tamasiḥit, ahat, ay semḥen, d awal kan ad t-id-iniɣ, ahat tif kra n tmasiḥiyin di ttrebga, di leɛqel, di tmusni, di cci, di ṣṣifa, di kullec. Yella wi yezmer ad yili wagi. Lameɛna akken yebɣu yili lḥal, Ṛebbi-ines akked Ṛebbi-inek mačči kif kif-iten. Liman i tettamen akked liman i tettamneḍ yemxalafen, mačči d ayen i izemren ad iddukel. Ur nezmir ara ad nesddukel, yenna-t-id. Nekk d acu i d-yewwin, d acu i izemren ad isddukel Ṛebbi akked Baɛal? Ṭṭlam akked tafat, zemren ad dduklen? Nekk d Bulus, ur zmiren ad dduklen. Ayɣer nekkni nettesyi ad nesddukel ayen ur neddukul ara? Ayɣer ur nezmir ara? Di lkumirs neɣ deg wayen nniḍen, xaṭi. Ur d-nniɣ ara ad neffeɣ i ddunit-agi, xaṭi, yenna-t-id Yasuɛ Lmasiḥ, iẓẓul-it, mačči yenna-t-id, a Baba, ḥerz-iten, ḥareb fell-asen di ddunit-agi. Mačči bac ad ten-tekkseḍ si ddunit-agi. Donc, nekkni ilaq ad nẓer amek ad nelḥu. Ad k-ibarek Ṛebbi a gma Farid, tanemmirt imi d-terriḍ i yisteqsiyen-nneɣ. Nessaram d akken leḥbab i ɣ-d-ittwalin ssawḍen fehmen lumuṛ icudden ɣer waya gar iseflawen neɣ ar usaka i d-nferreq ass-agi. Ma yella tesɛam isteqsiyen nniḍen, tzemrem ad ɣ-d-tarum ɣer tansa-nneɣ, www.epito.com. Ar tikkelt nniḍen di lehna n Ṛebbi, qqimet di lehna d lxir. Ar tufat. Amin.